Okay guys, good morning. Rimchaksoa angni YouTube channel Ada 08 Vlog-na. Na·song angni channel-ko subscribe ka·kuja dang subscribe ka·e donbo. Aro na·song angni video-ko ga·su nikode like ka·bo, ga·su nikja dislike ka·bo. Ia na·songni skana ikurang amai ba force ka·na man·ja na·songko, na·songa jokede. Anga da·sal chanchiemung, da·sal anga ong·katanggen on·titi, aratana nokni ong·katanggen chanchiemung, ong·katan ong·jok aro bike chabigen chang anga ra·angjok ma·sin ma·sijok aba, da·a tusia da·o sakata anga ne, da·o sakate miksijok, miksie chalangjok chalange, wagam natjok ne, da·o anga bike chabiko nina re·angachim, bike-on dongjajok san, ra·angjok ma·sin ma·sijok. Ra·ade ra·an sigi ra·an ra·angachim, deba, ma·sijok san ra·angjok. Da·al ian motoklokde dongjawa bike-nide manade, indigen. Na·song ka·sapaia. Na·song support-o anga dongenga ne. Na·song angna ta·rake angna 1K ong·gipa ta·rakgipa subscriber. Na·song nangriprangna share ka·bo angni link-ko aro dakchakbo, WhatsApp status-o donbo aro Facebook-o donbo, link-rangko watchichibo nangriprangna mana 1K ong·gipa na·songna West Garo Hills-o Z900 saksan ong·gen ia anga ong·gena 1K ong·gipa anga ong·gen Z900-ko anga saksan anga ra·bagen anga West Garo Hills-o aro West Garo Hills in Bamonnangga anga saksan ong·gen Z900 ra·bapa darangba dongkuja uenode. Next week ian anga MT 15-ko ra·na amenga, gital bike ra·na amenga. 1K ong·joko ian anga Super Bee ra·gen Z900-ko na·song full support ong·ode na·songna anga giveaway on·gen, giveaway on·gen. Giveaway-ko anga agana man·ja full support-na 1K ong·ode na·songna giveaway on·gen aro anga an·tangba bike ra·bagen, super bike-ko, Z900-ko ra·bagen anga. Aro na·song saba GoPro ra·na skode aganbo anga palengachim GoPro Hero 8 nima donga, anga screen-o mesoken na·songna iako palengachim 27-na palenga, indiba anga komina man·gen anga discount on·gen na·songna ripengska ripeng ong·aba discount on·gen na·songna anga ma·sio. Na·song contact ka·ode angna mai contact ka·na anga WhatsApp-ni number-ko man·na sika na·song Facebook channel-ko Ada Gorit ine donga iko friend request on·atba aro Instagram-o donga, Instagram-de apsan Ada 08 Vlog-ni apsan dona Instagram-ode. Ripeng na·song ada ma·chimroko abang ma·sia ra an·tangde aten kian da·alde ade. Line-ba dongja ekdom inverter-ba battery bon·aha charge bon·jok. O mikka ia West Garo Hills-de mikka wa·jokode line-de dongsrangjane TikTok. Gimikan ready chim da·alde, GoPro, laptop, gimikan ready chim da·alde. Na·songni video-ko namokode like ka·bo namja, dislike ka·bo na·song ska na·song aro ta·rake ta·rake na·song ripengrang ta·rake angko na·song 1K ong·gipa anga na·songna super bike ra·bagen aro na·songna anga giveaway on·gen mara. I know they want